أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، گلی خشکو برال براهیه هیویامش خودی تعالی اوه رب العالمین رحمت مو دی بابت مو کس و کارت مو هر کسی که حق السرمه بید ام دعا بو بکین یا ربی تو همیاش اهل رحمه خواه حسب بکی، یا ربی تو مهمیا عفی و آزا کی، یا ربی تو مهمیا بگیهینیه. Heyva xêr û bereketa heyva Remezanê. Ya Rabbî tu taet û îbadetî heyva Remezanê de bi rizqê me bikey. Ya Rabbî tu ev mirovêt hazir û her kesekê heq ser me hebît em dua bo bikey. Ya Rabbî tu hemyaş ehlê hindê hisêb bikey ku bi deye ber xatira Remezanê ji agirê cehnemê aza bikey. Ya Rabbî tu me û eyal û zurriyetêt me û hemî bisilmana berê wan bideye başiyê, berê wan bideye qenciyê, berê wan bideye rêka îmanê, berê wan bideye Quranê, berê wan bideye malêt xwe ku di dinyayê de û di qiyametê de mifay jê bikin. Allahumma amîn we sellî Allahumma ala seyyidil murselîn we ala alihi we sahbihi we sellim emma ba'd. Gelî xişk bira eger Xwedê Teala hes biket duşembê dê bîte yekemîn roja Remezanê. Yanî êkşembê dê însan şeva Remezanê însan dê dest bi terawîha ket û xwe amade biket bo heyva Remezanê. Geleka fere û geleka giring e wek musulman însan berî tişt çê bibît xwe hazir biketin û amade biketin. Wekî me gotî eger însanî rêkekê li ber bît berî qesta wê rêkê ket dê xwe amade ket û hazir ket ka ew sefer an ew rêka li ber singê wî çi pêtivî hene, Dê wan tişta hazir ketin berî dest bi rêkê biketin. Remezan jî hosa ye eger te vêt mifay jê bibînî hêşta tu daxil nebûy xwe amade bike û hazir bike. Bes berî ez daxilî xutba xwe bibim bes têbîniyek bo ew kesê tihêtin wextê bang tihête dan. Çiko ev pisyare ji me hate ki kî ji baştir e ez mîn me rawestiyay heta bang xilas bî tişnî sineta xwe bikem an sineta xwe bikem. Roja xutbê, wextê bo xutbê bît, wextê tu heye jor ve bangê tu hête dan êkser sunneta xwe bike, xwe negire heta muezzin bangê xwe timam ke. Çiko esl tê de tu zîka nivêja xwe bikey, sunneta xwe bikey û rîniya xwe rê guhê xwe bideye îmamê. Ew kesê texîrê têt piştî bangî têt, lewa Pêxember aleyhisselam wextê ewê hatiye jor ve, Rîniştiye xwarê gotê hîlo sunneta xwe bike tehiyetül mescid û rîne xwarê du ruk'etê sivik. Xwe texîr neke heta te ewê dî xilas bît. Eger rojê te adî bin çunku te derfetê heye û xutbe nîne li dîv de xwe bigirey da caba muezzinî bidey da ew ecr bigihte te baş e. Bes di xutbê de roja xutbê wextê xutbê de ya baştir ew e tu êkser sunneta xwe bikey xwe negirî li muezzinî heta bang xilas bît. Êkser sunneta xwe bike. İnşallah Xwedê Teala berê me hemiya bide te başî. Mim xutba me ya evr û ser hindê ye em bihên sehkînê Remezan çend ecr û thewab çend xêrê tê de heyn. Xwedê Teala çi dergeheke bo me vekirî. Çunku hinde însan sehketê lewa jî Pêxember aleyhî selatu vesselam bêjit rubbe saîmîn la yenalu min sewmihi ille cu'u vel ataş. Hindek cara însan heyva Remezanê de bes xwe tênî û birsî diket. Çunku Remezan tivêt guhorîna pêxte jiyana mirovî de, tivêt guhorîna pêxte rêka mirovî, dîtina mirovî bo jiyanê ya çawa ye. Lewa Pêxember aleyhissalatu vesselam berî hemî tişta nîşamet det ka çend xêr û ecr û thewabê di vê heyvê de. Bo çi Xwedê Teala van hemî xêr û ecr û thewaba dikete di vê heyvê de? Çunku tivêt ev însan e, Temaya vê va xêra biketin tebîeta însanê hosa ye. Di malê dinyayê de wekî Rebbil Alemin bêje ve tuhibbûnel male hubben cemmen ve innehu li hubbil xeyrî leşedîd. Tebîeta însanî heş hindê diket tişta bo xwe tiştê di vê dinyayê kom biket. Lewa Rebbil Alemîn bi nefsa uslûbî dibêjîtin bo qiyametê jî ez dê hinde tişta deme te. Beramberî vê heyvê. Bo çi vê heyvê? Bi taybet. Çunku ey ev heyve wekî trênîngekê ye bo însanî. Xwedê Teala te amade diket bo wê sala dîv de da hêz û quweteka ruhî te hebîtin ya derûnî te hebîtin ku tu bi şêy guhorîna jiyana xwe de bikey berev baştir ve biçî. Eger tu bizanî bi diristayî çi bikey di Remezanê de û çawa guhorîna xwe de bêxî. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjte me, Hindek mirovê teyn rojiya wan bes tênî û birsiyatiye, ziyetir nîne. Westandine, ziyetir nîne. Divêt Remezan guhorîna bi êxtet exlaq û rewiştêt me de. Divêt Remezan guhorîna bi êxtet devêt me de. Divêt Remezan bîte guhorînek, yanî wextê sehkene min berî Remezanê û piştî Remezanê, divêt xelk bizanît guhorînek di vî mirovî de ya çêbûyî. Eger ew tişt çêbû menayê fi'len te min faş Remezanê de dît. Eger Remezan xilas bû ez her zelamê berê bim. Çi gorî nekî neket bidet min de mena wê bes westan û birs û tên ya nesîbê min bû eger çi guhûrîn nebû. Lewa geleka fere însan pihêtin sehketê Remezan medreseke bû me. Çawa wextê tu çî teqdîmî şûlekî dikey ewilî dê bêjine te tu vê te trênîn key. Dê te dane li gel êkî dê du heftiye heftiyekê li dîf ew new'ê şûle wê tu dikey hindek heta şeşe dê trênîngê bi te ken ev şûle û ev sistemê wan yê şûlî yê çawa ye heta tu dikeviye ser sinkey vêca şwêrê wê ve tu dê zanî dê çi key. Remezan jî hosa ye. Remezan trênîngeke bo me hemiya ku bizanîn dê çi keyn û berevkîrê ve biçîn. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjîtin xêreka mezin a tê de. Û lewa ji roja ewilî ya Remezanê, hê şeva ewilî Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjîtin, Îzâ kâne evvelu leyletin min şehrî Remezan, suffidete'ş-şeyatînu ve meredetu'l-cin ve gulliqet ebwâbu'n-nâri felem yuftah minhâ bâb, ثم فتحت أبواب الجنان فلم يغلق منها باب وينادي مناد يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار في كل ليلة. Pêxember aleyhissalatu vesselam di vê hedîsê de dibêjte me, Yekemîn tişt şeva ewilî wekî vê Remezanê eger Xwedê Teala hez bike şeva ewilî dibîte êkşem. Şeytan xirt hêne qeyd û zincîndkirin, xirt hêne zindankirin, xirt hêne rawestandin ku xelkî bes ser da ben. Derfetekê Rebbil Alemîn dete vî beşerî da bi şête nefsa xwe, ew nefsa xwe bi tinê dimînin, şeytan dê jê dîr kevîtin. Lewa dibêjîtin dê belavî şeytanî ji hewa vekem. Dergihê cehnemê xeraka dê li hewa girim. Ve gulliqet ebwabun nar felem yufteh minha bab. Ve futtihet ebwabul cînan felem yuglaq minha bab. Û dergihê di beheşta xir dê bo hewa vekeyn. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam di hedîseke dî dibêjîtin, Ebî Umame rîwayeta vê hedîsê ji kîsê Pêxemberî diket eleyhîsselatu wesselam, bêjtê murnî bi emel. Bêjtê ya Pêxemberê Xwedê şîretê li min bike. Min divê ez kiryarekê bikem yê ferq bim û ecrekê gelekê mezin tê de bîtin. Gotî eleyke bissewm fe innehu la edle leh. Gotî rojiya bigire, çi tişt nahêne ecr û thewabêt rojiyê. Careka dî qultu ya Resûlallah murnî bi emel qale eleyke bissewmî fe innehu la edle leh. Pêxember aleyhissalatu vesselam careka dî gotê rojiya bigire, çi tişt nagihne ecr û thewabêt rojiyê. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam du cara dibêjte wî sehabî. Daxwazê jê diket, nisîhetekê li min bike. Murnî bi emel, emelekî ez bikem ferq bî tiştiyê dike hemiya. Ecr û thewabê wî gelek bin. Gotî eleyke bissewm. Lewa rojî maneweyê tiştekî gelekê mezin e. Eger em Xwedê Teala ew ê derfetê bigihî dete me û em gihîne vê heyvê her sal, hizra xwe bike par çend li gel me bûn. Her sal jî em vê sihbetê dikeyn. Çend li gel me bûn, rex û dûrê te me bûn, bi rex me ve tirîniştine xwarê di mizgeftê de. Ev sala li gel me nînin. Xwedê Teala ew derfete dete min û te em bigihîne vê heyvê misteheqê hindê ye. Însan şukra Xwedê Teala ser vê nimetê de biket. Sucdeka şukrê bo Xwedê Teala bed ku Rebbil Alemîn ev nimete li gel me kirî û em gihandîne wê. Lewa Rebbil Alemîn jî tên, Ve îz teezzene Rabbukum leîn şekertum leezîdennekum. Eger tu şukra Xwedê Teala bikey, Xwedê Teala dê gelek carê dê. Eger tu şukra Xwedê Teala bikey ser Remezanê ku Xwedê Teala ev derfete û ev dergehe bo te vekir ku tu daxilî vê medresê bî, vê trênîngê bî, vê vê heyva ecr û thewaba, Xwedê Teala gelek Remezanê dê dê bi rizqê te ket. Çunku te şukra wê nimetê kir. Lewa gelî xwişk û bira ew kesê divêt gelek Remezanê dî Xwedê Teala bi rizqê wî biket, şukra Xwedê Teala ser vê nimetê bike. Û lewa jî Pêxember eleyhîsselatu wesselam nîşa me didet ku ecrê vê rojiyê gelek e, dibêjît kullu emel ibnî Adem leh illa siyam. Hemî kiryara tu dikey ecrê wê dê Xwedê Teala tu yê bo xwe dikey illa siyam rojî têne. Yanî heçî tiştê tu dikey tu yê bo xwe dikey bes rojî rojî têne dibêjît fe innehu lî we ena eczî bih ew bo min e û ez ecr û thewabê wî dê nivêsim we siyamu cunne fe îza kane sewmu ehedikum fela yerfuth wela yasxab fe in sabbehu ehed ew qatelehu felyekul innî saim والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك وللصائم فرحتان يفرحهما. İza eftara feraha bi fitrih ve iza leqa rabbehu feraha bi sewmih. Îmam Buxarî riwayeta vê hedîsê diket, dibêjî tên hemî kiryarêt însanî bûyîne îlla rojî nebît bo Xwedê Teala ye û Rebbil Alemîn dê ecrê wî dêt û rojî perjanek e, sinorek e bo te, perjanek e te diparêzî tu ji guneh û masiyeta. Dibêjî tên eger êk ji hewa bi rojî bo û êk naçêbît. Axiftinê seqet, axiftinê pîs, kiryarê seqet, kiryarê pîs, xeybetê nemîm ev guneh û masiyetê însanê diket hemiya tivêt xwe jê bidete paş. Heta eger êk bihêt qesêt nexweş bêjte te. An bihê şerê te biket, axiftina te bo wî tivêt bêjît înnî sa ez ê bi rojî me. Mana wê eve ne exlaqê min e evro. Di vê heyvê de exlaq û tore û edeb û rewiştê min eve nîne. Ez Tiştekê dî ye di vê heyvê de ez dikim. Lewa dibêjte te tu vê hû bî. Ya dîtir bît le xelûfû femî saim. Gelek wextê însan projî dibît, meîde xalî dibît, bêneka nexweş dê ji devê mirovî hêt. Gelek cara bi taybet genc e gel medresê û li kalîca şolî yanî îhraca xwe ji wê bênê dibîn. Dibêje seyda gelek cara ew bên ya nexweş ye li gel heval û îhtîmala qesekê be heke ez hindek wan Madda bi kar bînim devê xwe werdem an didanê xwe bişûm bes da ew bêniş min nehêtin. Pêxember aleyhisselam dibêjî dibêjîtin li xelûf femî saim. Ew bêna nexweş ewa tu îzaca xwe jê dibînî û heval û dost ew mirovê te re xwe dûrê te îzaca xwe jê dibînin. La atyebu indallah xweştirîn bên gulav di vê dinyayê de çi ye? Çiku tu yê bo Xwedê wî tiştî dikeyî Rebbil Alemînî geleka pê xweş e. Şîna ez şermê ji xwe bikem, bêneka ji devê min dihêt, ez şêm bo hevalê xwe evê beramberî xwe bijimê, heyva me eve heyveka pîroz û mibarek e, di vê heyvê de yê projî me. Wextê însan projî bît, meîda mirovî xalî dibîtin, îhtîmale bêneka nexwe ji devê mirovî bên, yanî bes da bi zanîtin, derfet e bo te tu daweta xeyrî xwe bikey bo îslamê. Derfet e bo te tu şerha îslamê, Û nasîna Îslamê bo xeyrî musulmana bikey ku çi çi ye mena Îslamê û çi ye mena musulmanetiyê. Lewa şermê ji wê bênê neke belkî di bo xwe fexrê bibe. Ew bên ya ji te dihêt ne çi ku tu te xîret nîne tu devê xwe bişûy belku çi ku tu ew ezîmet ya hey ew bîr û bawerêt hey tu yê vî şûlî dikey da Xwedê Teala ji te razî bîtin. Lewa jî piştîngê Xwedê Teala dibêjît di hedîsa qudsî Pêxember aleyhisselam bêjite me, Lissaimi ferhetan, Însanê bi rojî du keyfê tên. Ferhetun, êkî ji wan keyfa inde fitrih, wextê em roja xwe şikênîn rojane û wextê em zanîn heyva Remezanê xilas bû, ecr û thewabê tu mirovî, keyfa mirovî gelek tê. Çunku tu wê trênîngê de tu nacih bûyî, ecr û thewab te wergirtin û roja qiyametê ev e keyfeke di dinyayê de. Keyfa duwê ew e, Wextê tu çiye dev Xwedê Teala û Rebbil Alemîn ecra wê rojiyê dete te. Ew keyf hêşta ki ew keyf keyfeka meztir e ji hemiya. Lewa eger em bihê sehkeyne vê hedîsê gelek mizgîniyat dete me. Êkê ji wan bêjîtin wextê behsê Es-siyamu lî ve ena eczi bih fe innehu lî Pêxember aleyhissalatu vesselam bêjît Rebbil Alemîn bêjîtin ev rojiye bo min e. Yanî eger. Eger çi ecr û thewab tê de nebît. Bes çiku Rebbil Alemînî dibêjîtin, Fe innehu lî, yanî yê vê şûlê diket bo min. Ew çi peywendî ye Xwedê Teala di mabeyna me û xwe de digirê didet. Yanî wallah wallah eger çi ecr di rojiyê de nebin. Bes ev axiftin e ku Rebbil Alemîn dibêjît yê vê şûlê diket bo min. Ev e kafî ye însan heyata xwe xirekê bi rojî bît. Ew Xaliqê hindê mezin erd û esman û kewn hemî çêkirî. Îşnî êthêt ev ebdê hosa ya erd û mecmûa şemsî û ew ew ev galaksîye Milky Galaxy ewa em tê de jî hemî wekî zerrekê nîne, wekî nuqteka xîzî nîne di kewnê Xwedê Teala de. Îşnî Rebbil Alemîn bêjte vî ebdê hosa biçîk bes çiku yê rojiyê digirît eve yê şûlekê bo min diket. Rebbil Alemîn mineti bi wê şûlê heye? Haşa lê. Bes Rebbil Alemîn divê şe'nê te mezin ket. Qîmetekê û bihayekê bidete te. Dê wê qîmetê de ye xwe an ne? Eke bi Xwedê bes eve di rojiyê de bît kafî ye însan heyata xwe qireke bikuşe. Ne bes ew, dibêjît fe innehu lî. Çiku boçî hemî e'mala ez dihême mizgeftê nivêjê kem xelkê min dibînît. Hez kem xelk min bibînîtin, xelk dibêj wela filan kes nivêjker e, filan kes hemî gava yê li sefa ewilî yê nivêjê. Kilîlkêt mizgeftê yê destê wî da mizgeftê vediket û mizgeft mecalê hindê yê têde hey însanî rîmetiyê têde biket. Zekatê dê dey mecalê hindê yê têde hey ku xelk bêjîtin wela ev miroveyê merdane ye sehkê çend parayê det. Mecalê rîmetiyê têde hey. Her tiştekê tu bikey illa rojî ne. Rojî çi ku ya di mabeyna te û Xwedê Teala de. Erê eger ez biçim wextê rojiyê de biçim xwarinekê bixwim dizikî ve û bihim bêjime xelkê ez bi rojî me ma kî dizanî? Bes mabeyna te û Rebbil Alemînî ye. Tu dibêjî xelkê ez ê bi rojî bim. Bes heqîqeta rojiyê bes ya di mabeyna te û Rebbil Alemînî de. Wextê ez hewl didem exlaqê xwe biguhurim. Yanî eger êk Xwedê neket Rebbil Alemîn me hemiya biparêzîtin. Mewzû'ê cigara ye, mewzû'ê draga ye, mewzû'ê elkuhûl û hemî ev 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 tiştê dixelete vê însanê diket. Eger mirov hewl bide te di vê heyvê de wan fi'lê dixelet bihêlîtin. Ma beyna wî û Rebbil Alemîn ye kî dizanîtin. Ew însanê ezmanê wî xeletiya diket, xeybetê diket, nezarê diket, çika çi new'ê xeletiya û guneha diket. Vê heyvê de bêjît ez dê bo xwe çêkem ku van xeletiya bihêlim. Ma beyna wî Xwedê ye kî dizanîte. Lewa Rebbil Alemin bêjît fe innehu lî bo min e. Yani tu yê wî tiştî bes bo Xwedê Teala dikey. Kes ma beyna te û Rebbil Alemîn de nîne. Ya dîtir dibêjît we ena eczî bih. Rojî gelek çûla em dikeyn dinyayê de. Ez sehkê meselan sedeqê wextê tu didey. Pêxember aleyhisselam bêjît emrî dirêj ket, te ji musîbeta dîr tê. Yanî gelek tiştê dinyayê digihte te. Bes di rojiyê de Rebbil Alemîn bêjît we ena eczî bih. Yanî ew xir dê bo te çîte di roja qiyametê de û roja qiyametê de ne melaîket dê hên bêjine te ecrê te bo vê rojiyê hind e. Dibêjît ev roje ma ne bo min girt, dibêjît îşnî ma beyna te û Rebbê te de ye. Ew xaliq. Îşnî dê hê dibêjte te, ev ebdê hosa biçîk, dibêjte te dê were te ev rojiya bo min girt da ez ecrê te bideme te. Yanî wallah wallah ev hedîse kafî ye ku wel mirovî biket, mirov di heyata xwe de ji bilî rojiya û temennaya hindê neketin ku berdewam remez. Lewa jî sehaba û tabiiya û însanê ehlê teqwa ye hemî gava xweşî û lezzeta wan di wêrê de bû di remezanê de bû. Çiku ev xweşiye tê de hebû. Yê dizanî tiştekî yê diket sirreket mabeyna wî û Xaliqê wî de. Hind mirov peywendiya mirovî li gel Rebbil Alemînî mezin diket. Hind mirovî nêzîkî êk û dû diketin ku mirov her berdewam hez biket ev heyve hebîtin. Berdewam hez biketin ew xweşî tu wê xweşiyê tu wê lezzetê. Rast e mirov birsî dibît e birsî dibît, tênî dibît e tênî dibît, tu westiyêt erê wela tu westiyêt. Bes ew Xweşî û lezzeta di mabeyna mirovî û Rebbil Alemînî de çêdibîtin, dinyayê xirekê bidene te, tu heqê wê lezzetek êk thaniya wê xweşiyê bi Xwedê tu neşê bidî. Lewa xweşiya vê heyvê gelek e, yanî kafî ye Rebbil Alemîn bêjît ez dê ecrê wê dem. Xilas. Li wê rê însan tu rawestît. Yanî li gel Rebbil Alemîn şinî Rebbil Alemîn wê wê ecrê bide te mirovî ew ê. Piştî hingê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit hedîsa Qudsê, Es-siyamu cunne. Ev rojî Dibîte parastinek, perjaneke di mabeyna te û guneh û mesiyeta de. Divêt roja min wel min biketin, heqîqeten wel min biketin min ji guneh û mesiyeta û xeletiya dîr bêxîtin. Divêt fi'len bîte perjaneke di mabeyna min û guneh û mesiyeta de. Êk ji xweşiyê di Remezanê de ah ew in. Lewa dê sehkeyê gelek tib'et me yê diheyn berî Remezanê em dikeyn wextê dibîte Remezan em wan tib'eta dihêlin. Tembeliyê dêkem nahême mizgeftê, tu wê heyvê de dihême mizgeftê. Nivêjekê dikem îhtîmal e du sêyeka nakem. Tu wê heyvê de hewl dê dem nivêjê di xwe xireka kem. Nivêja sibê dê xîret nakem rabim. Dê di wê heyvê de bêjme dey babê di xwe tivêt min bû nivêja sibê dê raken. Heke min neraken îhtîmal e wê rojê êciz bibim. Nivêja Eyşa dê bêjme dey babê di xwe min bene mizgeftê da nivêja Eyşa jî bikem û terawîhê di xwe jî bikem. Yanî guhurîna tê xtê. Wel mirovî diket fi'len perjanekî didan te mirovî Qur'anê dê bo xwe xînim, Qur'anê dê bo xwe ji ber kem, dê bo xwe xêr û sad yanî mirov cedwelekî bo xwe didanîtin bo xwe çi biketin. Mizgîniya dîtir Pêxember aleyhisselam bêjîtin ew bêna ji deve mirovî de derkevîtî etyebu indallahi min rîhil misk. Yanî ew bên. Ewa ji devê mirovî derkevî dev Xwedê Teala ew bên bîtin. Yanî fi'len tiştekî gelekê mezin e. Lewa nivêj tiştê rojî tiştekî wesa ye sirreket mabeyne ebdî û Rebbî de kesekî dîtir neşêt mayê xwe têda biket. Xweşiya dîtir Xwedê Teala dete mirovî dibêjte mirovî li saîmî ferhetan. Xwedê Teala du keyfa dete te. Çawa keyfa mirovî dihêt wextê mirov rojiya xwe dixwot dibêje elhemdulillah ev roje timam bû ecrê wê giheşt. Remezan xilas bîtin keyfa te dihêt ev heyva îbadeta te bi dîmahîk îna. Ev e keyfek e. Keyfa duwê roja qiyametê digihte te wextê Rebbil Alemîn ecrê wê rojê nîşa te didet. Melaiket nizanin dê çendê dete te. Xwedê Teala bes ya tme sirreke di mabeyna te û Rebbil Alemîn de. Rebbil Alemîn wê rojê şinî ecrê wê rojiyê dê nîşa te. Ka çend îxlas te tê de hebû. Çend hewl te daye ku guhurîna bi êxê di naxê xwe de û di mala xwe de hind ecir mirov bo mirovî ferq e. Ka te çend hewl daye dî wî hewlî Xwedê Teala dê ecrî dete te. Wextê tu wî ecrî dibînî keyfeka mezin dê bo te çêbîtin tu wê rû de. Ya dîtir Xwedê Teala Her roj ji rojêt Remezanê hindek xelatêt heyne didete mirovê. Pêxember aleyhisselam dibêjit Inne lillahi uteqaun minen nari fi kulli leyletin ve li kulli abdin minhum da'wetun mustecabe. Her şev, her şev it Remezanê de Xwedê Teala hindeka ji agirê cehenemê diparêzî. Her şev. Mirov dê hewl det ku wel xwe biket ji wana bî. Û her şev jî Her te duayeka heye yanî te sîh duayê te yên di Remezanê de gerentî Xwedê Teala dibêjî tin yê te qebîl e. Derfeteka mezin e. Sîh dua te yê te heyîn Xwedê Teala bo te qebîl ket. Û her ca sîh roj te yê te heyîn derfet ku Xwedê Teala te ji agirê cehenemê aza biketin. Derfet ji vê meztir çi ye Xwedê Teala bide te ebdê xwe. Wişnî beramberî wan hemiya jî axir şev jî hindî wan mirova xireka Xwedê Teala careka dî azad keteve. Di vê heyvê de Xwedê Teala kitêb înandine xwarê. Quran di vê şehru Remezan ellezî unzile fîhîl Quran. Ev heyve ew e ew e Xwedê Teala Quran tê de nazil kirî. Her husa di hedîsa Pêxemberî re aleyhîsselatu wesselam dibêjît unzilet suhufu Îbrahîm aleyhîsselam fî ewwelî leyletin min Remezan. Suhuf Îbrahîm şeva ewilî ji ya Remezanê de hate xwarê. Ve unziletî Tewratu Li sittin madayne min Ramazan, Şeva şeşê de Xwedê Teala Tewrata nazil kirî it Remezanê de her. Bêjîtûn wel Încîlu li thelâthi eşrete xelet min Ramazan, Şeva sêzdê de re Xwedê Teala Încîl înan de xwarê. Bêjît we unzilel Furqan li erbe'in we işrîne xelet min Ramazan û Qur'ana hatiye xwarê it şeva 24ê de. Hedîseke ji hedîsêt Pêxemberî eleyhî selatû wesselam. Yanî eger gelî xişk û bira me çi nebîtin bes ev ecr û thewab e geleke însan bo xwe bikin. Eger bes ev hedîs e here çend hedîsê dî Xwedê Teala Pêxemberî eleyhî selatû wesselam behsê Remezanê û ecr û Remezanê û sewabê Remezanê û xêr ew ê digihte mirovî di Remezanê de. Erê nefere însan fi'len planekê bo xwe bidanîtin yanî bo xwe bidane eger her şev wextê tu ewilî radibî Ha iş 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 paşî vê dest pê bike. Heta eger tu rabe tu wî wextî de fireka avê vexwe bes bû bereket. Wextê dua û îstixfara ye, dua û îstixfara bike. Hewl bide pêyet mizgeftê de nivêja xwe bi cemaet bikey. Piştî nivêja bi cemaet rîniye xarê heta roj tehelêt. Du ruk'et sunnet duha bike piştî 10 deqîqa ji roj helatinê. Pêxember aleyhî selatu wesselam Dibêjît ew kesê nivêja spêdê bi cemaet ket û tirîn texarê cihê nivêjê de heta roj tehelêt û nivêja roj helatê diketin her wekû hecek û umrek kirîn. Riwayetekê de dibêjît li gel min heceten we umre tammeten tammeten tamme. Pêxember sê cara dibêjît hecek û umreka temam ya temam ya temam. Evrike eger tu biçiye hecê dê çendê mesref key? Nîke dê ev nîke çine hecê teqrîben bêjin nêzîkî 15,000 dolara çin. Her roj her roj 15,000 fî sih roja bike dê bîte çend? Hisêb ke tu. Hind pare yani nêzîkî 405 nêzîkî nîv milyonekê tu dê mesref kî. Nîv milyona para. Ecr û sewab dê gihte te eger tu her roj, ew rojê tu şê eger tu bi şûl bî Xwedê Teala înşallah dê wî ecrî bo te nivêsî çunku te ew niyeta hey. Bes eger tu bimînî ew ecr û sewab dê gihte te. Dê çend nivêja key. Di heremî de her nivêjek bi seda ye. Heke her bes pênc ferza bikey ev e 500,000. Fî 27 ya bi cemaet e. Hisêb ke dê çend nivêja key. Dê çend ecr û sewab. Saeteke dê mîniyet mizgeftê ve rîniye xwarê. Erê mirov vî ecrî ji xwe biketin û dest pê bike heta gehiye terawîha û terawîhê xwe dike û çiye mal û şev nivêjê xwe dike û rabiye ve. Cedwelekî bo xwe di vê Remezanê de bidane ku misteheqî wî ecrî û sewabî. Hîvî û umêdê me ew in Rebbil Alemîn me bigihîn te vê heyva pîroz û mibarek. Wel me bike taet û îbadeta bo xwe tê de bikeyn xwe nêzîktir lê bikeyn ji Rebbil Alemînê. Rebbil Alemîn çawa em kom kirîn di malekê di malê xwe de wesa me di beheştê de û li ber hewza pêxemberî silavet Xwedê Teala ser min me hemiya kom biketin. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh feya fewzel mustagfirin. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا يا رب العالمين وتسلمه منا متقبلا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يقومونه ويصومونه ويتلون كتابك فيه يا رب العالمين. اللهم اجعل الجمع الحاضرين وآبائهم وأمهاتهم من عتقاء هذا الشهر الكريم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا straighten the line fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الوودة يبوتها. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم أنت السلام وك السلام تبارك. قالك شكرا إن شاء الله رب العالمين طاعة وعبادته وقبيل بك إن شاء الله. In the will of Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadan will start Monday بعونه تعالى. That means Sunday we will have Taraweeh at the masjid بعونه تعالى. Inshallah, prepared for Sunday, we will pray Taraweeh after Isha prayer. And the time will be changed. That means we will pray Isha at 8:20 inshallah. Înşallah Remezan hey duşembê ye, vica êkşembê bi şev dê terawîha keyn, saet jî dê guhurît, yanî dê saetek zêde bît, ji ber hinê nivêja Eyşa dê bîte saet 8:20, yanî dê nivêja Eyşa keyn piştî hingê terawîha keyn. There will be iftar every weekend during Ramadan. Please sign up if you want to provide food. Yani inşallah eger Xudê Teala hez ket hemî weekenda dê fitare hebîtin li mizgeftê. İnşallah her dem ofîsê li wê rê navê xwe binivîsin bo xwarinê. Her wisa there will be two xatire 5 minute on Friday, Saturday, Sunday during Tarawih. Eynî û şembî û êkşemba inşallah eger Xudê Teala hez biketin dê xatire me hebin du xatire êka Kurdî êka İngilîzî 5 deqîqe ne herî. Her wisa the schedule for the last 10 day of Ramadan inshallah will be posted soon. Her deh dîmakê inşallah paşkê dê elan keyn. Park legally, safety and be mindful for your kids. İnşallah hindî te bêtin bzane dil kîrê parkê û çawa safe be û erdê ew ê wesa ku bû te mecal û derfet hey. Keep the center clean inside and outside. Hindîş hewa bihêtin mizgeft ya paqij bî. Taybet ev kesê cigarat kêşin. Recaen cigara li ber dergehê mizgeftê nekêşin. Yani adetekê gelekê neyê cane û neyê şirîne û hejiyê mizgeftê nîne rastî. Her car wan gilêşa li ber dergehê mizgeftê da hebîtin. Her hosa inşallah mizgefta hîvî ew nav qebristanê da dê li wêrê jî inşallah eger Xudê Teala hez biketin dê terawîh hebin. Mizgefta xwe bîr nekin Rabbil Alemîn bereketê bixtet mal û eyalê we de. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم المرسلين. Xuşk û birayê îmandar her wekî hîn zanin cihê me li vêrê roj bo rojê sal bo salê tengavit bit û ber pênmeyê têne sinûrdarkirin. Ev bînayetê dîwarê wî bi dîwarê mizgeftê ve vê piştê ew bînayet dê bite xwaringeh dê bite met'em wan jî parkê xwe divên û ew cihê ku vê shopping centerê da yê ku reqs û stran û ew ku bêjinê club ew jî dê te girtinê dê cihê businessek dê cihê wê girt. Wextê businessê cihê wê girt ew ê business jî parkê xwe divên. Parkê xwe vên û hemî jî dê çavdêriyê li parkê xwe kin bo customerê xwe ku parkê wana neyne girtinê. Ev li wêrê jî careka yani mişkile dê bo me çêbin ve. Bi kurtî cihê me li vêrê nema û zora fere em hemî bizavê bikîn û ji vêrê neqil bibîn bo cihekê baştir û berfirehtir û bi selamettir ku ew cih jî baştirîn cih li nav Muxberê ye. Ji ber van sebeba rêveberiya senterî gel çendîn xuşk û birayê dilsoj û xemxwer projeyek berhev kir û nîşaweda wedît. Ji nokê wê ve bi harîkariya Rabbil Alemînî paşê em hemî pêk ve. Dê dest pêkîn û xwe berhevkîn mil bi milê yek ji bo avakirina mizgeftekê ji bo xizmetkirina hemî texoçînê komelgeha Kurdî û bi taybetî û sercem misilmana bigiştî. Destpêkirina vî karî pîroz û mübarek du lijneyê hatine dirustkirinê ku berdewam bin û dest bi karê xwe bikin ku kombûnê xwe encam bidin û nexşerêkê pêdivî da birêjin ji bo çewaniya beşdarkirina komelgeha Kurdî û vî projeyê de û beşdarbîn komkirina teberruata da. Lijna darayî û lijna muhendisa her du. Çend xuşkek dê beşdar bin ev ji hindek ji navê wananin her du îdarê senterê Selahedîn Board of Trustee û Executive Board gel komîta projeyê rasta xwe dê beşdar bin. Navê wana ji ev ne Mustafa Musa, İbrahim Ahmed, Dawud, Sefer Brîfkarî, Doktor Yasin, Salah Doski, Rostam Ömer, Kamiran Ali, Hejar Emin Heyder, Luqman Reşîd, İbrahim Hacı Sadık, Mamusta Şeyh Ahmed û Hacı Ömer. Şnûkê wê ve inşallah dê kesek gencek dê te destnîşankirin ku hemî heftiyane yan ji her du heyva carekê yan heyvê carekê ku me agehdar bikitin ka qonaxa projeyê gehiştetkî wextî da inşallah dişnikê ve kesekê dî dê te destnîşankirin bo elankirinê û announcementa kirinê. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Û her kesekê bivêtin navê xwe jî binvêsê bila biçitin ofîsê navê xwe binvêsê da ku beşdar bitin digel lijna maliyê û harîkariya me bikin. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.